Nos no por saka tur for di e presupuesto di pais Kòrsou. Ku bo tin ku bai bini ku otro tipo di belastingennan èkstra pa por generá mas entrada den kara di gobièrnu. Anto pa esei tambe nos ke bira diskushon nashonal ku komunidat, pero nan pa tur e bo partisipá, nos ta huntu nos tin ku hasiel. Bon bini den un otro episodio di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou, Kibo Ke Men. Un podcast kaminda nos ta hiba kombersashon ku diferente ministerio pa nos papia tokante maneho, desaroyo i desishon ku ta tuma lugá den kada un di e ministerionan aki. Den edishon spesial aki nos ta bai hiba un kombersashon ku Minister Javier Silvania. Minister bon bini. Danki. Minister konta nos un tiki ken ta Javier Silvania? Bon, ken ta Javier Silvania? Ami ta un profeshonal, mi a studia lei i ekonomia na Universidat di Tilburg, m'a traha na Belastingdienst na Hulanda i tambe na Kòrsou. E ultimo sinku añanan mi ta aktivo den politik. Anto promé ku nos papia di e aktivo den politika, kiko minister a hasi promé aparte di tur e lokenan ku minister a bisa ku minister a studia? Bon, kiko m'a hasi? Haha! Ma si bo papia di e periodo ku mi a biba na Hulanda, ta un periodo interesante pasobra aparte di studia mi a traha, pero bo ta krese komo hende. Ora bo biba den un pais ku ku bo no a nanse, un kultura diferente, e ta nabe oportunidat pa tin eksperensianan úniko. Tur tur eseinan ta yuda forma bo komo hende. Anto un pregunta kurioso, semper minister a mira minister su mes komo un posibel polítiko, un posibel persona ku lo bai sirbi Kòrsou den e funshon di un minister? Bon, bo sa se dia mi ta tin 12 aña m'a plania mi futuro. Anto na den ultimo fase di mi karera mi kier a bira politico. Esei tambe a logra. Dus mi ta kere ku den politica bo tin ku drenta ora ku bo ta di un edat un tiki mas grandi. Kaminda ku ya kaba bo tin eksperensia, bo tin un sufisiente bagage pa bo por kontribuí na pais Kòrsou. Awor cuando nos un tiki di e soño di e mucha di 12 aña un tiki con bin na 12 aña ya caba e ambicion, e interes pa bira un sirbidor di pais Corsou? Bo sa, mi ta kere cu den e pais akinanan nos ta haña oportunidad. Ora bo haña oportunidad bo tin cu duna bek. Ama e oportunidad di a studia. Ta gobierno a paga pa mi estudio. I mi ta kere ku ora ku bo kaba di studia na Hulanda, bo tin ku bolbe bek. Bo tin ku kontribuí na bo pais. I bo pasa diferente forma. Promé mi tabata ambtenaar na Belastingdienst na Kòrsou. I despues mi a traha tambe na Universidat di Kòrsou i duna lès. Ta kosnan ku ta enrikesé bo. Pero mi ta kere komo mandatario bo por hasi muchu mas ainda. Mi hopi bia bo ta mira nos profeshonalnan ta para na banda i ta keda ketu. Nan no ta tribi drenta den arena politiko i duna kontribushon pasobra bo ta hopi kritika. Pero mi ta kere ku nos profeshonal, nos young professionalsnan, nan tin ku yuda pa e kaba di enrikesé e pais aki. Anto Mi ke ta spera ku otronan tambe lo sigui e kaminda ku Makana pasobra nos mester di profeshonalnan ku konosimentu, ekspertise, ku eksperiensia pa yuda e pais aki pa bai e siguiente stap. O minister a bisa hoy pa e ultimo sinku añanan dus e prome tanda di e ministerschap, minister a hasi el e kaba e kuater añanan, konta nos un tiki di eksperensia kon tabata minister su prome sintimentu na momento ku minister a asumi e trabou aki. Bo sa ora ku m'a bira minister, anto e promé añanan tabata difísil. M'a haña hopi krítika. I tin ora puntra mi mes pasa kiko m'a drenta den polítika, mi no tin mester. Pero dor ku mi tin un sierto vishon, un sierto ideanan ku mi ke ehekutá, m'a keda riba e stul enanan I ora ki nan simi wak bek, mi ta mira loke nos a logra i tambe tur e desafionan pa e próksimo kuater añanan. Ami ta satisfecho si mi wak bek e último kuater añanan i mi ta kontentu ku e sosten ku mi haña di pueblo di Kòrsou, pasobra mi haña un 18.000 voto ku no ta tiki. Dus mi tin un obligashon aun mas fuerte ainda pa por kaba e trabounan ku mi a kuminsá. Awor minister, minister ta a bira minister na na un par di aña pasá, kuater aña pasá, sinku aña pasá entre tantu. Minister a bira minister, anto despues di un korto tempu minister a bira minister di dos kartera. Nos tin den esei e parti di finansas ku ta minister su su profeshon òf den e parti finansas anto minister a asumí tambe e parti di salubridat. Kon tabata pa minister den e promé ronda komo minister pa bo por guia dos ministerio? Posa mi ta bendishoná ku mi tin un tim di profeshonal. Tur mi medewerkernan ta hendenan ku a solisitá, hendenan kualifiká ku i ku haña trabou serka mi. Anto nan ta esnan ku ta e doshierhouder. Dus ami komo minister mi ta dirigí mi reunion, mi ta sòrg pa e kosnan ku ta tuma lugá tuma lugá, pero ta e medewerker ta esun ku ta hasi e milager. Anto esei ta hasi ku ami por manehá dos ministerio. Pero bo sa, realisá bo mes, Kòrsou ta un pais chikitu. Ta kuantu hende a kai boi mi? Un ta mashá, si bo kompará ku Hulanda i no kompará mes ku Merka. Dus Kòrsou eigenlijk, mi ta e ta mi pensamentu, nos tin demasiado minister, demasiado ministerie. Si bo por pone nan hunto, bo por logra muchu mas. Anto esei mi ta mira ora kinana, ora ku mi ta hasi finansa i tambe GMN. GMN su problemanan ta finansiero. Dus mi team di ekspertonan finansiero uno uno ta solushoná diferente doshenan. Dus ora ku bo kombiná e karteranan bo por logra mas tantu ainda. Awor minister, un otro pregunta di curiosidad, na momento cu minister tin cu tuma medida, pasobra esey tambe ta un cos cu como minister bo ta haña bo tin cu tumele, anto bo a haña un sosten absoluto di e e comunidad, manera minister a bisa awor 18.000 voto, na momento cu bo tin cu tuma decisionnan asina, con kiko ta e sintimento? Wak, ora bo ta tuma desishon, na e momentu ei bo ta haña hopi krítika. Pero e e mayoria silensioso no ta bisa nada. Esei ta 18.000 ku a vota pa mi. Pero bo ta haña un sierto hendenan ta bini radio, televishon tur santu dia ta krítika. Si bo skucha nan, bo ta kapas di kere ku nan ta papia na nòmber di e komunidat. No, nan tin nan propio agenda. Pero e mayoria silensioso ta ora ku mi sali, mi bai un aktividat, mi topa nan ta bisa mi, Minister bo ta hasi bon trabou, laga nan sigui papia numa. Anto esei a na mi esforsa pa kontinuá, huntu ku e sosten tambe ku mi ta haña di Pisas i di mi kolega ministernan i di e frakshon di MFK. O minister despues di e elekshon anochi minister a mira ku minister a of despues di un par di dia pasobra bo ta pensa ku bo ta e vote getter despues di un par di dia kiko tabata e sintimentu kiko tabata e pensamentu kon mi ta bai atende pa lo futuro. Bo sa mi a verwacht di haña hopi foto pero mi no a spera di haña tantu foto asina dus ora ku mai e resultado Mester a kore bai baño. Pero despues mi ta tin ku sali mesora i papia algun kos pasobra di pafó nan keda kibra nos di paden. Ta tin ku sali mesora bisa nos ta un partido. Pisas ta mi lider. Dus anke mi mas tantu voto kuné, mi e ta keda lider tambe, e ta bira nos siguiente minister presidente. Ami no ta ambishoná stul di ningun hende. Pasobra komo unidat nos tin mas forsa. Mi so ku mi so un por a 18.000 voto, dor ku mi ta forma parti di un partido. Anto e partido a duna mi espasio pa mi por a kampañá, e duna mi espasio pa mi por a funshoná komo minister. Ta p'esei mi a haña 18.000 voto. Anto ami ta hende masha loyal. Dus e promé kos ku mi a hasi ta clear the air pa asina nos por kontinuá komo un partido uní. Minister a bisa hoy tambe den e pregunta anterior over di e parti di pa bo bira minister bo mester tin un cierto, pa minister ta importante pa bo tin un cierto conocemento, edad, keseinan. Ki minister tin, pasobra minister como como un di e lidernan di nos pais, kiko minister tin como conseho pa e hubentud cu tambe tin e ambicion den 12, 13, 14 añanan ey cu tambe ke bira minister na Corsou, ki minister tin como mensahe pa nan pa cu e parti ey, pa e parti politico? Bo mi ta kere e prome kos ku bo tin ku hasi ta sòru pa bo tin un bon edukashon. Sòru tambe pa bo haña eksperensianan relevante, eksperensianan profeshonal pero tambe eksperensia di bida. Bira miembro di un partido kaminda ku bo por duna un kontribushon, kaminda ku bo ta wèlkom. Pero banda di esei lo mi bisa nan tin e kurashi. Pasobra no ta fácil. Pasobra ora ku bo drenta e arena polítiko, bo ta e krítika, pero tambe elogio. Pero bo tin ku keda riba bo pianan, riba tera. Bo pianan mester keda riba tera. Bo no por zweef. Entonces, kuantu nan elogiá bo. No pèrdè kabes. Enkuanto krítika bo haña, drumi trankil anochi, pasobra bo mester sa kiko bo ta bezig kuné. Bo mester tin un sierto vishon, un sierto meta pa bo logra. Anto ami, enkuanto krítika òf elogio mi haña, mi ta keda di focus riba loke mi ta bezig kuné, te ora ku mi por rònt òf e doshé ei. Minister a bisa hoy tambe ku den pasado e kritikanan ta pone bo kuestioná si ey mi ke keda minister si òf no. Anto anke minister a bisa mi ta ta fuerte, mi ta ta di focus. Pero mi ta maginá mi ku politika tambe a kambia un tiki, e esfera a kambia hopi na pais Kòrsou sigur pa ku e loke ku ta politika no. Nos ta kritiká paso asina hende tin nan, ami no tin nan, koló politiko etsetera. Kon nos tin ku bai Komo pais nos mester ban kuminsá eduká e personanan ku polítika ta ei pa keda, anto ku nos tin ku ban sòru tambe kambia e persepshon ku nos ta bully, nos ta atendé kendenan robes, manera manera nan ta asina un minister sali nan ta buska modo di kritiká kon nos por bai traha riba esaki. Bo sa mi ta kere nos mester bai na unifiká e pais aki. Por ehèmpel ora ki nan nos ta bezig ku indexering di AOV. Laga nos tur huntu ban pensa kon si nos por logr'el. Dus tur politico di tur partido yuda pensa kon si por. Duna consehonan constructivo. Anto esei mi ta kere lo bai yuda pa nos pais bai dilanti. Pasobra tin temanan ku ta asina importante, asina tantu peso ku nos mester sostené otro. Anto esei mi ta kere e próksimo kuater añanan nos di MFK mester bai traha duro riba e parti ei pa unifiká pais anto pa tur hende haña oportunidat pa duna su opinion. Pero bo tin ku krea e podium adekuá pa e hende duna su opinion anto kaminda ku bo tin tambe ekspertonan pasobra tur e tin nan opinion. Pero basá riba kiko? E mester ta basá riba echo, basá riba konosimentu. Entonces nos mester informá, eduká nos hendenan pa nan por tin un opinion ku ta al kaso, balansá. E tur maleta ta manera un Pandora box. Tin un skol den bisendario? Mester wak seguridat èkstra. Sa sosodé hopi aksidente einan? Mester wak ku esei tin de ber ku e kaya. Bo tarea ta puntra nan si nan ke kasa ku otro i laga nan hasiel e ofisial firmando e akta aki. Esei ta loke lei ta bisa bo bo tin ku hasi. Awo e pregunta curioso mes mes. Nos ta papiando cu un minister cu tin dos cartera. Kico ta minister su vision pa e cuater añanan binidero aki, sigur pa e ministerio di Finanzas? Laga nos cuminsa prome na esun di Finanzas. Bon, ku finansa pa mi ta hopi importante pa kaba di termina e proseso di reformá Belastingdienst i tambe reformá diferente di nos belastingnan na Kòrsou pa asina nos tin un sistema ku ta fuerte, ku ta garantisá e próksimo añanan un entrada sólido den kara di gobièrnu. Pasobra esei ta e bases. Si gobièrnu tin sufisiente entrada Tu nos por hasi mas pa komunidat. Por ehèmpel, pa loke ta salubridat, e nana nos mester sòru pa e sènnan yega kaminda tin mas nesesidat. Ke no keda koloká na overhead, na salarionan eksorbitante, pero ku bo mester tin e balansa kaminda ku e pashènt. ta haña e kuido ku e mester, ku e no tin ku warda muchu largu pa wachtlijst. Dus einan nos tin ku wak un manera efisiente kon pa gasta e sènnan di belasting ku nos ta risibí. Awor minister, e belasting ta sufisiente pa karga ku gastunan di nos pais? Bo sa, si bo wak for dia mas sinta, tur aña nos ta kiba rèkòrt pa loke ta entradanan di belasting. E komersiantenan i e pagadó di belasting a realisá nan mes ku nan tin ku kontribuí den kar di gobièrnu i nos tur mester paga belasting. E entrada ku nos ta risibí e ta sufisiente, pero si bo ke hasi mas, nifiká bo mester mas entrada tambe. Por ehèmpel, ora ki nan nos ke bai oumentá penshon di bes, ku ta muchu mas ku indeksá, pasobra bo indeksá ta bintisinko òf sinkuenta florin, no ta sufisiente pasobra tòg e hende ta keda bou e liña di pobresa. Nos ke subié poko poko na un montante desente ku hende por biba di dje. E montantenan ku nos mester, nos no por saka tur for di e presupuesto di pais Kòrsou. Entonces signifiká ku bo tin ku bai bini ku otro tipo di belastingennan èkstra pa por generá mas entrada den kara di gobièrnu. Anto pa esei tambe nos ke bira diskushon nashonal ku komunidat, pero nan pa tur e bo partisipá pa nos wak pakiko tin sosten den e komunidat aki, pasobra ta huntu nos tin ku hasiel. Anto ora minister a bisa wei reformá, esei ta nifiká e ora i bai wak kiko ta e diferente formanan di belasting ku bo por introdusí, bin ku e mihó maneranan pa bo hasi kobransa, ku tur eseinan. Esei esei ta loke ku minister tabata ke. Bon si, por ehèmpel awor aki nanan nos tin OB. OB ta un sistema kumulativo, ta paga OB riba OB. Loke nos ke bai hasi ta, anto ku ta un plan ku pa años ta riba mesa, pero nos ke bai ehekut'el pa hasi e shift di direct pa indirect. Dus kaminda ku bo ta bai baha supstanshalmente loonbelasting, inkomstenbelasting, anto introdusí un BTW na lugá di OB. O dikon? Pasobra den momentu aki nan tin hendenan ku no ta paga belasting, nan a traha swart. Anto esei no ta hustu, pasobra e nan tin loondienst. E komersiantenan si tin ku paga dubbel en dwars. Mas ku bo tin un grupo ku ta disfrutá di tur e benefisionan, pero nan no ta kontribuí den kara di gobièrnu. Dus ta p'esei nos ke bai introdusí BTW. Anto aki ta bo ta mira ku asta partido di oposishon tin mesun idea ku nos di koalishon. Anto esei ta un gran diferencia compara cu antes. Bo ta mira cu diferente partidonan, diferente oposicion y coalicion toch tin cierto pensamentonan igual. Un dje ideanan cu tambe ta biba ora ki nan ta pa legalisa estranheronan. Dus ta alto pa nos programa di gobernashon, pero bo ta mira tambe ku partido di oposishon tambe ta sostené e idea ei. Okay. Anto esei mi ta mi ta kontentu pasobra ta huntu nos tin ku hasiel ei. Mi tambe ta ambtenaar. Anto hopi bia bo ta tende ku e kompanianan ku ta traha ku nos ta bisa ey gobièrnu ta paga laat etcetera. Kon ta ku e atenshon pa ku e tipo di problematikanan aki pa ku e finansas di Gobièrnu di Kòrsou. Nos kon nos por traha riba òf kon nos ta trahando pa drecha e imágen ku ta biba den e leveransiersnan ku ta duna servisio ku nos ta tarda pa paga. Wak, dia mas sintra aña 2021, gobièrnu tabata tarda años pa paga. Pasobra ta tin sèn den kai gobièrnu pa paga. Dus ta bisa nan e bestelbon ta na òrdu, mag ta hei un saldo ku ta henter un historia pasobra tin sèn pa paga. Esei no ta konta awendia mas. Pues si awe bo ministerio paga lat, ta pasobra e ambtenaar no a sòru pa e stuknan kana pa e wòrdu pagá. No ta pa falta di sèn. Ok. Esei e Sèn no ta un diferensia. problema. Esei ta e diferensia. Sí, ok. Ya nos sa esei. Anto aparte di e e parti di di belasting, anto ku esaki tambe a wòrdu solushoná ku tin sèn den kaha, kiko mas ta planesnan ku minister tin pa ku e Ministeri di Finansas? Bon, mi ta bai focus awor aki nan tambe riba douane. Douane nos mester atende e parti di huisvesting. Douane nos mester bai hasi e compra di e scanner, e container scanner. Dus douane tambe pa e proximo cuater añanan lo bai haña mi atencion pa asina nos tambe por modernisa e servicio ei. Ok, anto di nos haña un tiki informacion di e parti di finanzas, anto conta nos un tiki over di salubridad, con ta cu e atencion pa e ministerio di GMN. Bon, di GMN loke nos a duna opdracht na rak pa nan bes su investigashon, pasobra diferente. Ora minister bisa rak? Ta BPD di antes. Dus nan ta bai hasi investigashon pa nos pasobra diferente instansia di kuido a a pidi nos pa subi nan tarifa. Dus bo ta pensa ora ei na nan Virgen de Rosario, hasta bo ta un monton di instansia den kuido nos tini i ku ta bisa ku e loke nan ta haña di SVB no ta sufisiente pa kubri tur nan gastu. Dus ta p'esei nos laga rak hasi ora nan un investigashon ku lo dura sigur un aña pa un aña di mei pa asina ku basá riba e rapòrt ei nos por wak ora nan ku si mester adaptá e tarifanan pa tur e instansianan di kuido. Dus ta un kos hopi importante. Banda di esei mi ta ferwagt dentro di un luna mi ta bai firma e landsbesluit pa por subi e salaris di spesialistanan médiko di CMC. Toevallig awe mi a haña e advies di SOAB. Dus op kort termijn nos ta bai firma e landsbesluit. Tambe nos a pas aan e tari e e e e begroting pa asina CMC haña 60 mion pa aña èkstra pa kubri tur nan gastunan. Nos a adaptá tambe e tarifa pa Capriles Kliniek. Dus diferente trayekto nos ta kanando i mi ta spera pa e próksimo añanan nos por rònt e af pa asina bo tini mas pas i trankilidat den salubridat. Anto e kos mas importante ku e sèn wòrdu bon gastá. Anto ora minister bisa esei mi ta imaginá mi ku huntu ku minister su partido ku ta sinta na mando kompleto tin diferente planesnan tambe pa ku pais Kòrsou mes. Kiko minister por konta nos un tiki unda e parti e vishon pa ku pais Kòrsou ta? Wak, nos nos partido MFK nos ke hasi Kòrsou e perla den Karibe. Awor aki nan nos ta dependé di un pilar ekonómiko ku ta turismo, pero mester krea mas pilarnan den nos pais pa asina nos no ta dependé solamente di un sektor. Esei ta un tarea ku mi kolega Middelhof ta bezig kuné pa asina nos por nos por krea mas kupo di trabou pa tin mas divisa anto pa nos pais por bai finansieramente dilanti. Pa loke ta enseñansa mi kolega Verheijtor ta bezig ku e proseso pa modernisá nos enseñansa pa asina ku tur mucha haña skol, pero no solamente skol pero ku nan tambe ta haña e edukashon na e nivel ku e doño di trabou ta ferwagt di dje. Pasobra ora ku e kaba skol, ke tin su diploma, e mester tur e abilidat nesesario ke por funshoná riba merkado laboral. Mi kolega America ta bezig ora kinan huntu huntu ku nos di di finansa ta bezig ora kinan pa indeksá penshon di behes promé ku fin aña e lo bai anunsiá esei. Pero ba dje esei e ta e tin ku e ta bezig tambe ku e trayekto pa por wak kon pa atendé ku onderstand bo tin tambe minimumloon tambe ku ta un tema ku mester atenshon. Asina nos por sigui kolega Cooper ta asfaltá pasobra nos ta pone sinkuenta mion den presupuesto pa aña pasobra e tin ku sigui asfaltá. Ando den tempu moderno bo no por asfaltá un aña promé ku elekshon. E ta verwagt kuater aña largu bo ta sigui asfaltá. Pasobra nos esnan meresé lo un kaya bon drechá, pero no solamente asfaltá. Bo tin e parti infrastruktura tambe. Bo tin nos damnan ku mester atenshon, bo tin e parti riolering. Dus tur eseinan ta kosnan ku e próksimo añanan e gobièrnu aki lo bai traha duru riba dje. Minister, mi sa ku minister tene hopi hopi druk kargando dos kartera e trabounan ta hopi. Mi ke yama minister masha danki pa a pasa serka nos i himba e kombersashon aki pa nos por papia un tiki i laga e pueblo konosé un tiki mas di minister i sa tur loke ku minister ta bezig kuné. Mi ke yama minister na nòmber di henter pueblo di Kòrsou danki pa e trabou ku minister a bin ta hasi. Abo ku a sigui nos, mi ke yama bo danki pa a vòlg e podcast aki i mi ke invitá bo pa sigui nos páginanan sosial Facebook, Instagram i YouTube pa bo por mira mas di nos episodionan.